փառքը, Հալելույա։ Հալելույա։ Եկէք բարձրացնենք մեր ձեռքերը, բոլորս միաբան մէկ ձայնով երգենք եւ ըսենք, որ քեզի է փառքը եւ զօրութիւնը եւ արքայութիւնը։ Եկէք բոլորս երգենք իրար հետ։ Քոնն է փառքը, ողջ զօրութիւնը, արքայութիւնը, յաւերժ է ամէն։ Քոնն է փառքը, Յիսուս։ Ողջ զօրութիւնը, արքայութիւնը, յաւերժ է ամէն։ Յիսուս։ Քոնն է փառքը, ողջ զօրութիւնը, արքայութիւնը, յաւերժ է ամէն։ Յիսուս, շնորհակալ ենք, որ դուն այստեղ ես։ Շնորհակալ ենք, որ քու ներկայութիւնդ այստեղ է։ Ոչ թէ որովհետեւ մենք այնքան լաւ ենք ըսելով դուն այստեղ ներկայ ես, բայց քանի որ դուն խոստացեր ես եւ շատ կը սիրես մեզի, ով որ կանչէ քու անունդ, դուն կը փրկես, ով որ կանչէ քեզի, դուն կը լսես։ Եւ մենք կը հաւատանք, որ դուն այստեղ ես, յարութիւն առած մեր Տէր եւ Փրկիչ Յիսուս Քրիստոս։ Յարգանք եւ պատիւ քու ներկայութեան մեր մէջ։ Դուն, ով Աստուած, որ քու ձեռքերով ստեղծեցիր մեզի, արժանի ես, որ մենք քեզի փառք տանք եւ երկրպագենք։ Դուն, որ ստեղծեցիր մեզի, արժանի ես, որ մենք ապրինք քեզի համար եւ քու կամքի համաձայն։ Որովհետեւ, ինչպէս որ քու խօսքդ կ'ըսէ, ի՞նչ է մարդուս ամէն պարտականութիւնը։ Մարդուս ամէն պարտականութիւնն է Աստուծմէ երկիւղ ունենալ եւ իր պատուիրանքները պահել։ Ատոր համար այսօր, որպէս քու ժողովուրդ, կամ եթէ մարդիկ կան առաջին անգամն են, քեզմէ հեռու են, այսօր դուն երկիւղդ լեցուր մեր սրտերու մէջ եւ դուն դարձուր մեզի հնազանդ զաւակներ, որ ոչ թէ կը վախնան, կը սարսափին ըսելով կը հնազանդին, այլ կը յարգեն եւ երկիւղ ունին ըսելով կը հնազանդին իրենց երկնաւոր Հօրը։ Կը յանձնեմ քեզի այսօրուայ ծառայութիւնը, կը յանձնեմ ամէն մէկուն սրտերը քեզի, բոլոր մեզի դիտողները, կը յանձնեմ իմ անձը քեզի, դուն առաջնորդէ իմ բերանէն ելած խօսքերը, որովհետեւ ասիկա քու արքայութիւնն է, եւ քանի որ ասի քու արքայութիւնն է, դուն ես թագաւորը աս արքայութեան, եւ եթէ դուն ես թագաւորը, ուրեմն պէտք է քու կամքդ ըլլայ, մեր թագաւոր եւ մեր Տէր։ Հալելույա։ Եկէք զօրաւոր ծափահարենք, փառք քեզ Տէր, փառք քեզ Յիսուս։ Շնորհակալ ենք ամէն բանի համար։ Ամէն, ամէն, ամէն։ Մեր Տէրը արժանի է։ Հրամմեցէք, նստեցէք Աստուծոյ ներկայութեան մէջ։ Սիրելի ժողովուրդ, Աստուած օրհնէ ձեզի, փառաբանութեան խումբ։ Ինչպէս միշտ, այսօր այն օրն է, որ Աստուած ստեղծեց։ Այսօր այն ժամերն են, որ Աստուած ստեղծեց։ Ամէն։ Սիրելիներ, բարի եկած էք։ Բոլոր անոնք, որ առաջին անգամ այստեղ են, բարի եկած էք, ասիկա ձեր ընտանիքն է։ Բոլոր անոնք, որ առաջին անգամ մեզի կը դիտեն, լաւ որ կը դիտէք եւ կը լսէք Աստուծոյ խօսքը, կը ողջունենք ձեզի։ Եւ այստեղ մենք կը հաւաքուինք փառաբանելու Աստուծոյ եւ խօսելու իր խօսքը, որովհետեւ իր խօսքը լոյս է մեր ճամբային։ Ամէն։ Ո՞վ կ'ուզէ, որ իր կեանքի մէջ իր ճամբաները լուսաւոր ըլլայ։ Բոլորս կ'ուզենք։ Աստուած կ'ըսէ. «Իմ խօսքը կը լուսաւորէ քու ճանապարհներդ»։ Ամէն։ Փառք Յիսուսին։ Սիրելիներ, մենք, ինչպէս որ գիտէք, 21 օրուայ ծոմապահութեան մէջ ենք եւ 12 օր մնաց տակաւին։ Բան մը չի մնաց։ Դեռ 12 օր մնաց, 21-էն 12-ն անցաւ, եւ եթէ մարդիկ կան չեն գիտեր, Մենք ամէն ամիս 3 օր ծոմապահութիւն կ'ունենք վերջին օրերը եւ ամէն 6 ամիս անգամ մը 21 օր։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ Աստուածաշունչը կը խօսի, որ մենք պէտք է ծոմապահութեան կեանքի մէջ ըլլանք, որովհետեւ երբ որ ծոմի մէջ կ'ըլլաս, մարմինին ձայնը կը լռէ եւ հոգիին ձայնը կը բարձրանայ։ Մնաց 12 օր, շատ արագ յիշեցնեմ, վերջացնելու համար 12 օրդ, դուն պէտք է հաւատաս, որ Աստուծոյ շնորհքը քու վրադ է, որ քեզի զօրացնէ, որ դիմանաս։ Պէտք է ըլլաս Աստուծոյ խօսքի մէջ, լաւ ձեւով կարդաս Աստուածաշունչդ եւ քարոզներ լսես։ Ատկէ զատ աղօթքի մէջ պէտք է ըլլաս, որպէսզի 21 օրդ անցնես։ Ամէն։ Յիսուսի անունով։ Եւ մենք անցեալ շաբաթ խօսեցանք կէտերէն մէկուն մասին, մենք վեց կէտ դրեր ենք այս 21 օրուայ ծոմի մէջ։ Վեց կէտ ինչու համար աղօթենք։ Անցեալ շաբաթ ատի էր, որ արդեօք պատրա՞ստ ես յանձնելու քու կեանքդ, որ Աստուած խառնուի քու կեանքիդ ամէն բնագաւառի մէջ, որ իր կամքը յայտնէ։ Խօսեցանք, եթէ մէկը չդիտեց, մեր YouTube-ի մէջն է, կրնաք դիտել։ Այսօր պիտի խօսինք մեր տարուայ խօսքը, որ հռչակեր ենք, աղօթքի թեմաներէն մէկն է։ Ճանչնալ Աստուծոյ եւ մտերմանալ իր հետը։ Ասիկա մեր երկրորդ կէտն է, որ ատոր մասին պիտի խօսինք այսօր։ Եւ գիտէ՞ք ինչ էր ասոր նպատակը, որ ամէն ինչի մասին, որ մենք կ'աղօթենք աս 21 օրուայ մէջ, նաեւ մենք խօսինք այդ ամէն ինչին, որպէսզի օգնենք իրար։ Ամէն։ Եւ այսօր պիտի խօսինք մօտենալ Աստուծոյ եւ ունենալ մտերմութիւն իր հետ։ Սիրելիներ, սկսինք այսօրուայ խօսքին։ Շատ կարեւոր է, շատ կարեւոր է աս թեման խօսիլը։ Ինչի՞ մասին կը խօսինք։ Ճանչնալ Աստուծոյ։ Այսօր իմ խօսքի մէջ շատ օրինակներ պիտի բերեմ, եւ որ ճանչնալու մասին կը խօսինք եւ մտերմութեան, շատ կրնանք օրինակներ բերել մեր մարդկային յարաբերութիւններէն։ Ինչպէս օրինակ, դուն մէկու մը չէիր ճանչնար եւ կը ճանչնաս կամ պիտի ճանչնաս, եւ այդ ամէն ընթացքը, այդ ամէն process-ը ինչպէս կ'ըլլայ։ Չէ՞։ Շատ նոյն օրինակներէն կրնանք բերել, նոյնը ինչպէս մենք կրնանք ճանչնալ Աստուծոյ եւ ունենալ մտերիմ յարաբերութիւն իր հետը։ Նախ, պէտք է հասկնաս, որ Աստուած ինքը անձ է եւ ոչ թէ երեւակայական ինչ որ էակ։ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, որ Աստուած հոգի է։ Մէկը անձամբ տեսա՞ծ է Աստուծոյ։ Ոչ։ Նոյնիսկ երբ որ երազներուն մէջ կ'ըսեն Յիսուսը տեսայ, ես մէկ հարց կը հարցնեմ, որ յետոյ վստահ ըլլամ։ Կ'ըսեմ, հէչ դէմքը տեսա՞ր։ Ինծի կ'ըսէ, ոչ, շատ փայլուն էր դէմքը, բայց ճերմակ հագած էր եւ այլն։ Կ'ըսեմ, ահաւասիկ կրնայ ըլլալ Յիսուսն է։ Բայց եթէ քու տեսած նկարներէդ ինչ որ նկար տեսնես երազիդ մէջ եւ դուն ատի կարծես Յիսուսն է, դուն կը խաբուիս, որովհետեւ աս նկարները օրինակներ են։ Եւ կը ներէք, 50 հատ նկար կայ, որ մէկն է Յիսուսը։ Ասոնք մարդիկ ըրեր են, սիրելիներ։ Յիսուսին երեսը այնքան գեղեցիկ է, մէկը չի կրնար գծել։ Այնպէս որ մէկը չտեսաւ Աստուծոյ, բայց Աստուածաշունչը կը ծանօթացնէ, թէ Աստուած ով է եւ ինչպիսին է։ Գրուած է, Աստուած հոգի է։ Եւ Աստուած ստեղծեց մարդուն իր պատկերով եւ իր նմանութիւնով։ Այսինքն, մեր ստեղծագործութիւնը գրուած է իր պատկերով եւ նմանութիւնով, ոչ թէ միայն ֆիզիկապէս, այլ նաեւ բնաւորութիւններով եւ այլն։ Բայց ամէն գէշ բնաւորութիւն մարդկութեան մէջ, որ հիմա կայ, ատի Աստուծմէ չէ, ատի մեղքի պատճառով եկաւ։ Եւ որ Աստուծոյ կու գաս, կը սկսի փոխուիլ բնաւորութիւնները։ Պիղծը կը սրբուի, չէ՞։ Ջղայնը կը հանդարտի, վախկոտը հաւատքով կը լեցուի, transformation կ'ըլլայ, փոփոխութիւն կ'ըլլայ։ Հիմա, շատ կարեւոր է դուն աս թեմայի մէջ սկիզբը լսես ինծմէ, որ այն Աստուծոյ, որ ես պէտք է ճանչնամ, ինքը ով է, որովհետեւ ինչպիսին կ'երեւակայես քու մէջդ, որ ճանչնաս Աստուծոյ, որովհետեւ եթէ մէկը քեզի ըսէր, եկուր քեզի հովիւ Սերժին ծանօթացնեմ, դուն նորմալ է, որ մտածէիր, ես կ'երթամ, որպէսզի մարդու ծանօթանամ, որովհետեւ դուն գիտես, որ Սերժը մարդ է։ Երբ որ Աստուծոյ մասին կը խօսինք, դուն նաեւ պէտք է գիտնաս ինչպիսին է Աստուած, որովհետեւ շատեր կը կարծեն Աստուած ուժ է, energy է, կրակ է եւ այլն։ Ոչ, Աստուած անձ է, անձնաւորութիւն է, հոգի է, որ ստեղծեց մեզի։ Եթէ Աստուծմէ մենք ելանք, ուրեմն Աստուած նոյնպէս ունի բնաւորութիւն, ունի միտք, կը մտածէ, ունի զգացումներ, բայց պարզապէս մարմնով մեր հետը չէ, ինքը հոգի է։ Այսինքն, Աստուած անձ է։ Ամէն։ Հալելույա։ Սիրելիներ, հոստեղը տարբեր մարդոցմով հաւաքուած ենք, իրական կրնայ ըլլալ դուն մէկն ես, որ չես ճանչնար Աստուծոյ։ եկեր ես այսօր լսելու Աստծոյ խօսքը, ճանչնալու Աստծոյ, կրնայ ըլլալ դու մէկն ես, կը ճանչնաս Աստծոյ, բայց ես քեզի ըսեմ, մենք ինչ ալ գիտնանք, ուր ալ հասնինք, Աստուած աւելին է, քան մենք գիտենք։ Ատոր համար մեր լման կեանքը մենք տեղ ունինք ճանչնալու այդ մեծ Աստծոյ, որ ինքը աւելին է, քան մենք կը կարծենք։ Չէ՞ եղած հետդ, որ ապրեր ես մէկու մը հետ տարիներ, բայց տարիներ վերջ բաներ սկսեր ես տեսնել իր մէջ, որ կ'ըսես. «Ես քեզի կը ճանչնայի, բայց հիմա սկսայ աւելի բաներ ճանչնալ քու մէջդ»։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ դուն ընթացք մը անցար եւ տեսար, որ այդ մարդը քու գիտցածիդ չափ չէ, դեռ աւելի բաներ ունի։ Հիմա եթէ մարդը այդպէս է, 50 տարի ապրելով ամուսին կինը, 50 տարի վերջ ամուսինը կը բացայայտէ կինին մէջ, որ ինքը բաներ ունի, կինն ալ ամուսինին մէջ։ Ուր է որ Աստուած, Աստուած, որ մեր միտքը չի հասնիր ինքը ինչպիսին է, մենք տեղ ունինք ճանչնալու Աստծոյ աւելի։ Ամէն։ Սիրելիներ, պէտք է մենք հասկնանք, որ Աստուած ինքը անձամբ կը փափաքի մեզի մօտենալ եւ մեր հետը մտերիմ ըլլալ։ Հիմա դուն ո՞վ ես, ի՞նչ background ունիս, ի՞նչ անցեալ ունիս, ի՞նչ վիճակի մէջ ես այսօր, հեչ կարեւոր չէ, ես համարձակ քեզի ըսեմ, Աստուած կ'ուզէ հետդ մտերիմ ըլլալ։ Հիմա, Աստուած երբ որ ուզէ հետդ մտերիմ ըլլալ, երբ որ գայ քու կեանքիդ մէջ, ինքը պիտի բերէ փոփոխութիւն քու կեանքիդ մէջ, անշուշտ։ Այսինքն, ինչ վիճակի մէջ որ ես հիմա, անշուշտ ատի ատանկ պիտի չի մնայ, բայց քու վիճակէդ կախուած չէ Աստուծոյ սէրը քու հանդէպ։ Դուն կրնայ ըլլալ շատ աղտ ունիս քու վրադ այսօր, բայց Աստուած կը սիրէ քեզի, բայց ոչ աղտերդ։ Ինքը կ'ուզէ մաքրել քեզի։ Ատոր համար մենք պէտք է գիտակցինք։ Գիտես ինչու՞, որովհետեւ դուն պէտք է գիտնաս, չէ՞, ինչպէս ճանչնաս Աստծոյ։ Դուն պէտք է գիտակցիս անոր մասին, որ ես կը խօսիմ, որ Աստուած է, որ Տէր է եւ Փրկիչ է Յիսուս Քրիստոսը, ինքը կ'ուզէ ճանչնալ քեզի։ Ինքը կ'ուզէ հետդ մտերիմ ըլլալ։ Որովհետեւ ինչ դժուար է, ինչ դժուար է, ես քեզի ըսեմ, եկուր ասինչին ճանչցիր, եւ դուն շատ կ'ուզես, բայց լսես, որ ինքը չ'ուզեր քեզի ճանչնալ։ Շատ դժուար է այդ զգացումը, որ դուն այնքան շատ սրտանց կ'ուզես մէկու մը ճանչնալ, բայց լսեցիր, լուր մը առիր, որ ինքը հեչ չէ հետաքրքրուած քեզի ճանչնալու։ Դժուար է։ Ինչպէ՞ս ընես ատի։ Բայց ես եկեր եմ այսօր քեզի ըսելու, քեզի լաւ լուր տալու, որ Աստուած, որ ստեղծեց երկինքը, երկիրը եւ քեզի, ինքը կ'ուզէ հետդ մտերիմ ըլլալ։ Կ'երեւի դուն կեանքիդ մէջ ասկէ լաւ լուր չէիր կրնար լսել։ Որովհետեւ ո՞վ է այդ անձը աշխարհի մէջ, որ դուն կը փափաքէիր ծանօթանալ հիմա, հիմա կը փափաքիս ծանօթանալ, այդ անձը ո՞վ է, չեմ գիտեր ինչ անձնաւորութիւն է, այդ անձին որչափ կը փափաքիս, ես քեզի ըսեմ, դուն աւելի երանելի կ'ըլլաս Աստծոյ ճանչնաս նէ, քան որեւէ մէկուն, որեւէ մէկուն, որովհետեւ Աստուած ամենալաւն է քեզի համար։ Ամէն։ Հալելույա։ Սիրելիներ, պէտք է սկսինք այն տեղէն եւ շատ կարեւոր գիտնանք։ Առաջին քայլը, որ մարդ պէտք է ճանչնայ Աստծոյ, առաջին քայլը, ցանկացած մարդու, ցանկացած մարդու առաջին քայլը, Աստուածաշունչը կ'ըսէ, մօտենալու համար Աստծոյ, անիկա ապաշխարութիւնն է։ Մարդիկ կան այստեղ, չեն գիտեր ինչ ըսել է ապաշխարութիւն, կամ սխալ կրնան տպաւորուած ըլլալ, ես ձեզի ըսեմ, ապաշխարութիւն բառը կը թարգմանուի մտափոխութիւն բառէն։ Ըսել է մտափոխութիւն, այսինքն մտքի փոփոխութիւն։ Պարզ եւ յստակ։ Ապաշխարութիւն ըսել է մտքի փոփոխութիւն։ Դարձի գալ, այսինքն ասանկ ես, ասանկ դառնաս։ Այսինքն դուն այս ճամբուն մէջն ես աշխարհին, մէկ, երկու, երեք, չորս սխալի մէջ, ապաշխարութիւն ըսել է դառնալ դէպի Աստուած։ Բայց նախքան դառնաս, պէտք է միտքդ փոխուի, որ դուն համաձայնիս դառնաս։ Ատոր համար կ'ըսէ ապաշխարութիւն, այսինքն մտափոխութիւն, եւ որ մտափոխութիւն ունենաս, կը դառնաս։ Առաջին քայլը ճանչնալու Աստծոյ ապաշխարութիւնն է, մտափոխութիւնն է։ Հիմա ասի մարդ, որ չի գիտեր Աստծոյ, ես հիմա կը փորձեմ, որ այսօր ամէն կողմէն խօսիլ, օգնել բոլորին։ Մարդ ես, չես գիտեր Աստծոյ, աս քարոզը լսես նէ, կ'օգտուիս։ Մարդ ես, գիտես Աստծոյ, աս քարոզէն նորէն կ'օգտուիս։ Ուրեմն դուն, որպէս մարդ, որ կ'ուզես ճանչնալ Աստծոյ, մօտենալ իրեն, դուն պէտք է հասկնաս, որ աշխարհի մէջ դուն մեղաւոր ես, բնոյթ ունիս մեղաւոր, սխալներ ունիս, եւ ատի արգելք է քու եւ Աստծոյ մէջ։ Ասի հաշուէ արգելքն է, Աստուած հոս, ես հոս, ասի արգելքը։ Ատոր համար դուն պէտք է երեսդ դարձնես քու արգելքներէն, որ մեղքերն են, եւ դառնաս դէպի Աստուած։ Եւ Յակոբոս 4-րդ գլուխ 8-րդ խօսքը նայեցէք ինչ կ'ըսէ։ Աստուծոյ մօտեցէք ու անիկա ձեզի պիտի մօտենայ։ Սրբեցէք ձեռքերնիդ, մեղաւորներ, եւ մաքրեցէք սրտերնիդ, երկմիտներ։ Բայց ես ինչ որ պիտի կեդրոնանամ, առաջինն է։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ Աստուածաշունչը։ Դուն կը մտածես, արդեօք ի՞նչ է Աստծոյ մօտենալու այդ քայլերը։ Աստուած կ'ըսէ, ասի է, մօտեցիր ինծի, ես կը մօտենամ քեզի։ Կամ դուն կը մտածես, արդեօք ես ո՞վ պիտի ըլլամ, որ Աստուած ինծի մօտենայ։ Ինչի՞ պիտի հասնիմ, որ Աստուած ինծի մօտենայ։ Կ'երեւի հովիւին պէս խօսիլ պէտք է սորվիմ, Աստուածաշունչը գոց պէտք է գիտնամ, կամ պէտք է 10 ժամ աղօթեմ, կամ, կամ, կամ։ Դուն խաբուեր ես։ Աստուած կ'ըսէ, ես կ'ուզես քեզի մօտենամ, մօտեցիր ինծի։ Մէկ քայլ առ, 10 քայլ առնեմ։ Ինչո՞ւ եւ սկիզբը կ'ըսէ մօտեցիր եւ ես յետոյ կը մօտենամ, գիտե՞ս, որ քու կամքդ յարգէ։ Որովհետեւ հակառակ պարագային դժուարով քեզի բերած կ'ըլլայ։ Բայց ինքը կ'ըսէ, սկիզբը մօտեցիր ինծի, ես պրոբլեմ չունիմ, կը մօտենամ քեզի, բայց առաջինը դուն մօտեցիր, որպէսզի ես ասանկով յարգած ըլլամ քու կամքդ, թերեւս չես ուզեր։ Ես միշտ կ'ըսեմ, բայց իմ խօսքս չէ, ասի ես ուրիշէն լսեր եմ։ Մեր Աստուած ջենթլմեն Աստուած է։ Ատոր համար կ'ըսէ, մօտեցիք, մօտեցէք, եւ ես կը մօտենամ ձեզի։ Ատոր համար, սիրելիս, առաջին քայլը հետեւեալն է, մօտենալ Աստուծոյ։ Ֆիզիկապէս չէ, հոս է գործողութիւնը, որ դուն ցանկաս մօտենալ Աստուծոյ։ Հիմա դուն ինծի կը լսես, ո՞վ է Աստուած։ Արդեօք ես կ'ուզեմ ճանչնալ Աստուած ո՞վ է, որ ինծի ստեղծեց։ Օրական հայելին առջեւ կը կենաս, չէ՞, կը տեսնես դուն քեզի, քեզի ստեղծող Աստուած։ Արդեօք ես կ'ուզեմ ճանչնալ իրեն։ Անշուշտ։ Պէտք է եւ շատ կարեւոր է։ Ատոր համար Աստուածաշունչը կ'ըսէ, մօտեցէք եւ ես կը մօտենամ։ Ատոր համար առաջին քայլը ի՞նչ է, սիրելիներ, մտափոխութիւնը, դարձի գալը։ Եւ ես կ'ուզեմ շեշտել, շատերդ գիտէք այստեղ, որ ապաշխարութիւնը, մտափոխութիւնը ինքը մէկ անգամուայ բան չէ։ Մարդը, որ աշխարհի մէջ է, առաջին քայլը, որ կ'առնէ մտափոխուելով, Աստծոյ կու գայ։ Ատի ընդհանուր իր ապաշխարութեան քայլն է։ Բայց երբ որ մենք ընթացք կ'անցնենք Աստծոյ հետ, մենք ընթացքին ալ մեր երեսը կը դարձնենք շատ բաներէ, որ Աստծոյ հաճելի չէ։ Այսինքն, ասիկա բոլորիս պատկանող բան է։ Ես կրնամ ըսել քեզի, այսինքն, կեանքիդ բոլոր օրերուն մէջ ապաշխարող սիրտ ունեցիր։ Մտափոխուելու պատրաստ սիրտ ունեցիր։ Ես ինչո՞ւ կը շեշտեմ որ երկու բառերը, որովհետեւ շատ մարդիկ ապաշխարութիւն բառը սխալ հասկցած են եւ չեն գիտեր։ Բայց ինչո՞ւ չէ։ Մենք չենք դատեր, որովհետեւ մարդիկ չեն գիտեր, սխալ բաներ լսեր են, կրնայ ըլլալ սխալ օրինակներ տեսեր են։ Բայց այսօր մենք եկած ենք խօսելու Աստծոյ խօսքը եւ բացատրելու։ Ուրեմն մենք ամէն ժամանակ պէտք է պատրաստ ըլլանք դառնալ դէպի Աստուած։ Ամէն։ Հիմա, մօտեցէք ինծի եւ ես կը մօտենամ ձեզի, կ'ըսէ Աստուած։ Հիմա, սիրելիներ, երբ մարդը նոր դարձի գայ, դառնայ դէպի Աստուած, հոն կը սկսի այն ընթացքը, որ պէտք է ինքը ճանչնայ Աստուծոյ։ Որովհետեւ դուն մէկու մը չի կրցար ճանչնալ առաջին տեսնուելէդ։ Ճի՞շդ եմ, հէ, համաձա՞յն ես։ Բարեւ, ինչպէ՞ս ես, ի՞նչ է անունդ, Մայք, անունս Սերժ, ի՞նչ կ'աշխատիս, ես ասի ինչ կ'աշխատիմ, ես հովիւ եմ։ Հա, բայց ասի ճանչնալ չէ։ Ասի առաջին ծանօթութիւնն է։ Բոլոր անոնք, որ կը դառնան դէպի Աստուած, կը յանձնեն իրենց կեանքը, ատի սկիզբն է, որ իրենք ճանչնան Աստուծոյ։ Նոր սկսաւ ճանչնալու պրոցեսը։ Դուն չես կրնար ճանչնալ Աստուծոյ պարզապէս ըսելով. «Այո, Տէր, ես քեզի կը յանձնեմ իմ կեանքս»։ Ատի ճանչնալ չէ, ատի ծանօթութիւն է, յանձնել է, կեանք յանձնել է։ Ամէն։ Ատոր համար առաջինը ասիկա է եւ շատ կարեւոր։ Հիմա, ճանչնալու համար ամենալաւ բացատրութիւնը եւ գաղտնիքը ի՞նչ է։ Ես հիմա պիտի հարցնեմ ձեզի։ Մէկու մը պիտի ծանօթանաս։ X մէկու մը։ Ճանչնալու համար իրեն ի՞նչ է բանալին։ Երեք, ձեռքով, երեք հոգի ձեռք թող բարձրացնէ, Հրամմէ։ ժամանակ անցնել, նոյնը պիտի ըսէիր, նոյնը պիտի ըսէիք ամէնքդ։ Ուրիշ, ժամանակ անցնել։ Ատ բառը, որ ես պիտի ըսեմ, մէջը ամենակարեւոր բանը ասիկա է, բայց պարզ բառերով ի՞նչն է, գիտես։ Խորհրդակցութիւն, որ ժամանակ անցնելու հետ կապ ունի, մտերմութիւն։ Դուն պիտի ճանչնալու համար առիթ տաս, որ մտերմանաս։ Ատոր համար նոյնպէս չես կրնար Աստուած ճանչնալ առանց առիթ տալու իրեն մտերմանալու։ Որովհետեւ նորէն ըսեմ, ճանչնալ ըսելով մենք ի՞նչ չափի մասին կը խօսինք։ Ի՞նչ չափ, չէ՞։ Եղբայրը կը ճանչնայ ինծի։ Ո՞ր չափով։ Կրնայ ըլլալ դեռ բաներ կայ չի գիտեր։ Հետս քիչ մը աւելի ժամանակ անցնէ նէ, անշուշտ կը գիտնայ։ Ատոր համար հոս հարցը, եթէ մէկն ես, որ չես ճանչնար Աստուծոյ, արդէն կարեւոր բանը խօսեցայ քեզի, որ ճանչնալու համար պէտք է քայլ առնես։ Եթէ կը ճանչնաս Աստուծոյ, աւելի ճանչնալու համար ի՞նչ պիտի ընես, առիթ տաս մտերմանալու։ Դուն, որ սկիզբն ես նորէն Աստուծոյ ընթացքիդ մէջ, նոր եկեր ես Աստուծոյ, դուն ալ նոյնպէս պիտի առիթ տաս մտերմանալու։ Գաղտնիքը մտերմութիւնն է։ Նայեցէք, աս գիրքն ալ ինչ սիրեցի, որ մօտենալ Աստուծոյ գրեր է, տակն ալ մտերմութեան համար։ Որովհետեւ մտերմութիւնը բանալին է երկու հոգիի յարաբերութեան մէջ, որպէսզի աւելի ճանչնան իրար։ Յետոյ որպէսզի աւելի մօտ ըլլան իրար։ Ճի՞շդ է կամ ոչ։ Ատոր համար, սիրելիներ, ես կը հաւատամ Աստուծոյ արտայայտութիւնը չի բաւեր։ Հետս ասանկ հրաշք եղեր է, Աստուած ամէն իմ աղօթքներս կը լսէ, չի բաւեր։ Պէտք է մտերմանալ Աստուծոյ հետ։ Այսինքն Աստուծոյ հետ ապրելու միտքը ճանապարհ է կեանքի եւ ոչ թէ մէկ օրուայ, ոչ թէ մէկ ամսուայ, ոչ թէ կիրակի օրը հոս գալով։ Ես քեզի բան մը խոստովանիմ, կրնայ ըլլալ դուն 50 տարի հոս գաս, կիրակի բան մը չի փոխուի, որովհետեւ դուն կիրակի օրը չէ, այլ քու կեանքիդ մէջ պէտք է առիթ տաս Աստուծոյ մտերմանալու իր հետ։ Որովհետեւ քեզի համար կրնայ նոյնիսկ ասիկա օրէնքի պէս դառնալ, խիղճդ հանգստացնելու տեղ ըլլալ։ Կիրակի գացինք եկեղեցինիս, աղօթքնիս ըրինք, գիտցա՞ր աս արտայայտութիւնները շատ լսեր ես։ Ատոնք բան մը չեն փոխեր։ Եթէ չի ճանչնաս Աստուծոյ, կը փոխեն, դուն հոս կու գաս, կը լսես Աստուծոյ խօսքը, կը փառաբանես Աստուծոյ, շատ բան կը փոխուի։ Բայց եթէ այդ ճանապարհին մէջն ես, որ դուն անձամբ իր հետը կապի մէջ ես։ Անձամբ կապի մէջ ես։ Սիրելիներ, ես օր մը կեանքիս մէջ հասկցայ, որ մեծ տարբերութիւն կայ, որ մէկու մը մասին տեղեկութիւն ունենաս եւ մէկու մը ճանչնաս։ Ես որպէս քրիստոնեայ երիտասարդ տղայ, ծնած քրիստոնեայ, իմ անձնագիրիս մէջ, մաքուր հայերէնով հաուիէիս մէջ, քրիստոնեայ եմ։ Եւ ես մեծցայ Քրիստոսէն հեռու։ Միայն տեղեկացայ, որ Քրիստոս անունով մէկը կայ եւ ինծի համար խաչուած է։ Քրիստոսը ինծի համար տեղեկութիւն էր, information, բայց այսօր, 2019-էն վերջ, ես սկսայ ճանչնալ Քրիստոսին։ Ես լսած էի իր մասին, այսօր ես իր հետն եմ։ Շատ տարբերութիւն կայ, որ դուն մէկու մասին տեղեկութիւն ունենաս, բայց անձամբ իր հետ կապ չունիս։ Ճի՞շդ է։ Հիմա, դուն մարդ կայ, կը ճանչնաս իրեն։ Ներողութիւն, գիտես իր մասին, լսեր ես։ Information։ Շատ, գիտես, շատ իմաստուն, յարգանքով, տիպար երիտասարդ է Մարկոսը։ Չեմ գիտեր, որու մասին կը խօսիմ, օրինակ։ Աս ամէնը լսեցիր, ականջներուն ալ շատ աղուոր է։ Մինչեւ հետը ապրիս դուն կը վայելես ատի։ Ատ իր բարութիւնը, տիպար ըլլալը, ատ ամէնը դուն կը վայելես քու մորթիդ վրայ, երբ որ սկսիս ժամանակ անցնել իր հետը, որովհետեւ Մարկոսին բարի ըլլալը լման կեանքիդ մէջ անօգուտ է, եթէ Մարկոսին հեռուէն կը ճանչնաս միայն։ Դուն պէտք է Մարկոսին հետ ճամբայ ելլես, որ տեսնես Մարկոսը որչափ բարի է։ Ո՞վ է արդեօք աս Մարկոսը։ Մէկը գիտէ՞ք Մարկոս անունով։ Գացէք ըսէք, հովիւը կ'ըսէ որ քու մասիդ է խօսքը, եկուր Աստուծոյ։ Հասկցա՞ք, չէ՞ միտքը, ժողովուրդ։ Մարկոսին օրինակով։ Ուրիշ է information-ը, տեղեկութիւնը, ուրիշ է ճանչնալը։ Ամէն։ Հալելույա։ Հիմա այսօրուայ Կը խնդրեմ եղբայրս գայ նուագէ։ Այսօրուայ ամենակարեւոր համարները պիտի կարդանք։ Այսօրուայ ողնաշարը ասիկա է, ողնաշարը ինչու կարեւոր տեղն է, գիտես, որովհետեւ ամէն իր պատճառով կեցած է։ Կը խնդրեմ եղբայրս գայ նուագէ։ Մատթէոս Աւետարան, բոլորդ կեդրոնացէք Աստուծոյ խօսքին վրայ, 13-րդ գլուխ, 30-րդ խօսք։ Նայեցէք, սիրելիներ։ Այսօր մենք կը խօսինք Աստուծոյ ճանչնալու եւ իրեն հետ մտերմանալու մասին։ Շատ կարեւոր է խօսիլ աստեղի գրուածի մասին։ Հիմա նայեցէք։ Յիսուսին մարդիկ հարցուցին ըսելով. «Ի՞նչ է ամենակարեւոր պատուիրանը։ Ի՞նչ է ամենակարեւորը»։ Յիսուս պատասխանեց եւ ըսաւ. «Եւ քու Տէր Աստուածդ սիրես քու բոլոր սրտովդ», կրնա՞ս «սիրես» բառին վրայ շեշտես, «սիրես»։ «Եւ քու Տէր Աստուածդ, որ քեզի ստեղծեց», ես աւելցուցի, «քու Տէր Աստուածդ սիրես քու բոլոր սրտովդ», հետս հաշուէ, սրտովդ, «եւ քու բոլոր անձովդ, եւ քու բոլոր մտքովդ, եւ քու բոլոր զօրութիւնովդ»։ Ասիկա է առաջին պատուիրանքը։ Ու երկրորդը ասոր նման. «Քու ընկերդ սիրես քու անձիդ պէս»։ Ասոնցմէ մեծ ուրիշ պատուիրանք չի կայ։ Գիտե՞ս Յիսուսը աս խօսքերով ինչ ըսել ուզեց։ Կ'ուզե՞ս ամէն պատուիրանները կատարես։ Աստուածաշունչին մէջ կայ 66 գիրք գրուած։ Եւ ամէնը լեցուն է Աստուծոյ օրէնքներով եւ պատուիրաններով։ Կ'ուզե՞ս, ըսաւ, ամէնը կատարես, ամէնը, ամէնը, ամէնը։ Ասոնցմէ բարձր չի կայ, երկու բան է։ Սիրես քու Տէր Աստուածդ բոլոր սրտովդ, անձովդ, մտքովդ, զօրութիւնովդ։ Մէկ հատ մտածէ, ուրիշ տեղ մը մնա՞ց քու մէջդ։ Գիտե՞ս ինչ ըսել կ'ուզէ Աստուած, քու ամէնովդ։ Սիրես Աստուծոյ, եւ երկրորդն ալ, սիրես քու ընկերդ։ Մինչեւ հոս կենային է, պակաս կ'ըլլար։ Որովհետեւ այսօր սէրը մարդիկ ուզածնուն պէս կրնան թարգմանել։ Յիսուսը կը շարունակէ. «Սիրես քու ընկերդ քու անձիդ պէս»։ Եւ կ'ըսէ. «Ասոնցմէ մեծ», ես հետաքրքիր էր ինծի համար մեծ արտայայտութիւնը, «ասոնցմէ մեծ», այսինքն, եթէ կ'ուզես ասկէ մեծ բանի մը մասին խօսիլ, չի կայ։ Ասկէ մեծ պատուիրանք չի կայ։ Մի մոռնար, պատուիրանքները Աստուծմէ են։ Մարդիկ կրնան կարծիքներ ունենալ, մեծ բաներ խօսիլ, բայց Աստուած, որ ամէն խորհուրդները իրեն է, անցեալ շաբաթ ըսինք, չէ՞, որ կ'ըսէ իր ճամբաները եւ խորհուրդները շատ բարձր են եւ ուրիշ են մեզմէ։ Հիմա, ատ ամենագէտ Աստուած, իմաստուն Աստուած եւ ամէն բան կարող Աստուած, ինքը կ'ըսէ, որ աւելի մեծ պատուիրանք մը չի կայ, որ ատոր մասին խօսիմ, աս երկու հատն է։ Եթէ Աստուած հասեր է ատ արդիւնքին, result-ին, որ ասկէ մեծ չի կայ, ուրեմն քու ականջներդ պէտք է լաւ բանաս եւ լսես աս երկու բաները։ Եւ հետաքրքիրը այն էր եւ կարեւորը, որ Յիսուսը արմատ դրաւ, ըսելով. «Սիրես քու Տէր Աստուածդ»։ Հոս կրնար ըսել, չէ՞, յարգես եւ ուրիշ բաներ, օրինակներ, խոնարհուիս, անունը տանն է, կենաս, չշարժիս, չեմ գիտեր։ Չէ, չէ։ Ըսաւ. «Սիրես քու Տէր Աստուածդ»։ Հիմա ես ինչու ասի կը շեշտեմ, որովհետեւ այսօր մենք եկեր ենք խօսելու, ճանչնալու Աստուծոյ, մտերմանալու Աստուծոյ հետ եւ ապրելու կեանք Աստուծոյ հետ։ Մենք չենք ուզեր, որ ծանօթանանք եւ հետո օտարական ըլլանք։ Եղե՞ր է կեանքիդ մէջ մէկը, որ ծանօթացեր ես, ատ օրն էր, վերջացաւ, մէկ հատ ալ չի կայ։ Եղա՞ծ է։ Հետս եղած է, չեմ գիտեր եթէ ձեր հետը չի եղած։ Վստահ եղած է։ Բայց մենք չենք ուզեր ատ պատմութեան նման ըլլայ մեր հետը Աստծոյ հետ։ Օր մը ծանօթացանք, ատանկ ալ եղաւ։ Ոչ ինքը ինծի տեսաւ, ոչ ես իրեն տեսայ։ Ատի չէ մեր նպատակը։ Բայց առողջ արմատ նետած յարաբերութեան համար Աստծոյ հետ, պէտք է կարեւոր եւ խօսուի ասի, որ արմատը պէտք է ըլլայ սէրը Աստուծոյ հանդէպ։ Որովհետեւ Յիսուսը գաղտնիքը տուաւ։ Ըսաւ. «Սիրէ քու Տէր Աստուածդ»։ Որովհետեւ եթէ սէրը ըլլայ քու Տէր Աստուծոյ եւ քու մէջի կապը, այդ ժամանակ կրնաս դուն իրապէս Աստուծոյ հետ քալել քու կեանքիդ մէջ, որովհետեւ եթէ սէրը չըլլայ, հակառակ պարագային, դուն կրնայ ըլլալ ընթացքին ինչ որ օր մը երեսէ ձգես իրեն։ Հիմա օրինակներ կրնամ տալ։ Մարդ կայ, օրինակ կու տամ, մէկու մը համար չեմ ըսեր, միտքս մէկը չկայ, բայց ասանկ օրինակներ կայ։ Գիտես, մարդ կայ քու կեանքիդ մէջ, լաւ, ասանկ ըսեմ, մարդ կայ քու կեանքիդ մէջ, ինչ որ օր մը քեզի մօտեցաւ, յատուկ նպատակի համար, որ քեզմէ ատ ինչը առնէ ու յետոյ մէկ հատ ալ երեսը չտեսնես։ Այսինքն, ատ մարդուն նպատակը քեզի մօտենալու մաքուր հայերէնով մասլահա էր։ Հայերէնով մաքուր՝ շահագործող։ Ինքը ուզեց շահագործել քեզի։ Որովհետեւ այդ ինչ որ ինքը ուզեց, քովդ գտաւ եւ տեսաւ, որ մէկ-երկու հանդիպումէն կրնայ ատի քեզմէ առնել, յետոյ ոչ դուն իր երեսը տեսար, ոչ դուն ինքը քու երեսը տեսաւ։ Ինչո՞ւ, ինչո՞ւ, որովհետեւ իր շարժառիթը մաքուր չէր։ Բայց անանկ չէր երեւեր կոր ամէն ինչ։ Դուն անանկ մէկ կարծեցիր, որ աս մարդը, գիտես, քու հարազատդ պիտի ըլլայ, ընկերդ պիտի ըլլայ, մտերիմդ պիտի ըլլայ։ Բայց աս մարդը հիմա չի կայ։ Ես մէկ-երկու օր ըսի, օրինակ է, հա, կրնայ ըլլալ 3 տարի, կրնայ ըլլալ 1 տարի։ Ամէն յարաբերութեան մէջ, եթէ սէրը չըլլայ արմատը, այդ յարաբերութեան մէջ վտանգներ կայ։ Հիմա աս օրինակով մէկ հատ անցնիմ։ Շատ մարդ կայ, օր մը հիւանդ էր, լսեց, որ Աստուած կրնայ հիւանդութեան բժշկութիւն տալ իրեն։ Եկաւ Աստուծոյ քով, Աստուած ի՞նչ է, բարի, ողորմած, հաւատարիմ, բժշկող։ Խնդրեց Աստուծմէ, Աստուած տուաւ իրեն։ Ամա գիտես ինչ եղաւ յետոյ։ Բժշկութիւնը առնելէն վերջ, ոչ, հիմա Աստուած ամէնուն երեսը կը տեսնէ, քանի Աստուած է, բայց մէկ հատ ալ երեսը չի ցուցուց Աստուծոյ։ Առաւ առնելիքը, հիմա չի կայ։ Կրնա՞ս կոր հասկնալ։ Ես օրինակ տուի բժշկութիւնը։ Կրնայ ըլլալ շատ բաներ ուրիշ։ Եւ ասի մէկ օրինակ է, կրնայ կեանքի վրայ ըլլայ։ Կրնայ ըլլալ դուն մէկն ես, տարիներ է կը ծառայես, գիտես, որ պէտք է յարգես Աստուծոյ, իր խօսքը կը կարդաս, կ'աղօթես, աս ամէնը։ Բայց երբ որ քու ուզածներդ չըլլայ, կրնայ ըլլալ Աստուծոյ հետ ասանկ ըլլաս, հասկցա՞ր ինծի։ Ջղայնանաս իրմէ, ինչպէս ասանկ ըրաւ։ Եւ մարդ կայ, հիմա դուք խնդացիք, բայց ես ձեզի ըսեմ, օրինակները շատ են։ Ինչպէս մարդիկ ձգեցին գացին Աստուծոյ, որովհետեւ շատ բաներ իրենց հաշուուն չեկաւ։ Բայց ես քեզի ըսեմ, երբ որ սիրես քու Տէր Աստուածդ բոլոր սրտովդ, մտքովդ, անձովդ, քու զօրութիւնովդ, հանգամանքները չեն, որ կը որոշեն դուն Աստուծոյ հետ ըլլաս, քու սէրդ է, որ որոշեր է Աստուծոյ հետ ըլլալ։ Իրավիճակները չէ, որ որոշեր են Աստուծոյ հետ ըլլաս, այլ Աստուած ինքն է պատճառը, որ դուն որոշեր ես իր հետ ըլլալ, որովհետեւ դուն կը սիրես իրեն։ Քու խնդրածներդ չեն պատճառը, որ դուն Աստուծոյ հետ ըլլաս, որովհետեւ կրնայ ըլլալ, անցեալ շաբաթ խօսեցայ այս Աստուծոյ կամքի մասին, որովհետեւ կրնայ ըլլալ շատ բաներ, որ կը խնդրես, չի տրուի քեզի, որովհետեւ կրնայ ըլլալ շատ բաներ Աստուծոյ կամքի համաձայն չէ եւ քեզի վնաս է։ Այսինքն, ամբողջացնելու համար, կրնայ ըլլալ շատ բաներ քու հաշիւներովդ չըլլայ։ Եւ նորմալ է, քանի ամէն քու հաշիւներդ եթէ շիտակ ելլէր, Աստուած եւ դուն տարբերութիւն չէիք ունենար։ Բայց ատեններ որ քու հաշիւներդ սխալ կ'ելլէ, ատի թող քեզի նշան ըլլայ եւ յիշեցում, որ դուն մարդ ես, վերը կայ Աստուած, աւելի լաւ հաշիւ ընող կայ։ Ատոր համար իրեն դիմէ։ Եւ մի զարմանար ատեններ որ քու հաշիւներդ սխալ կ'ըլլայ, որովհետեւ դուն Աստուած չես։ Ինչ լաւ է, չէ՞։ Ես կ'ուրախանամ որ ասորմով։ Հիմա, սիրելիներ, աս ամէնը եթէ հիմք չի ձգէ մեր կեանքերուն մէջ, հիմք չի նետէ մեր կեանքերուն մէջ, Աստծոյ հետ մեր ճանապարհին։ Նորէն կ'ըսեմ, կրնայ ըլլալ դուն երկար ժամանակ է ծառայող ես Աստծոյ տան մէջ, կը ճանչնաս Աստծոյ, քու միջոցովդ Աստուած շատերուն կեանքի մէջ փոփոխութիւն բերած է։ Բայց եթէ քու սիրոյ բնագաւառը չի պաշտպանես, կրնաս հարցերու հանդիպիլ ընթացքին։ Եւ եթէ ընդհանրապէս սիրոյ վրայ չէ կառուցուած քու կեանքդ Աստծոյ հետ, ատի ալ կրնայ քեզի վտանգներ բերէ։ Այսօր մենք եղբայրներով կը խօսէինք կոր իրար հետ, առտու, բան մը յիշեցի, ատոր համար բաժնեկցիմ։ Կը յիշեմ օրեր կայ, օրինակներէն մէկը մեր Լէոնն է, եւ որ խմբակներ կ'ընէինք իրար հետ, եւ ես աւագն էի խմբակին, եւ գիտես, ասանկ երիտասարդներ կային եւ կան, բայց միտքը ուզեմ ըսել, երիտասարդներ կային, ասանկ, հաւաքուած, խանդավառուած, Աստուծոյ եկած, եւ կը տեսնեն կոր որ Աստուած ողջ է, հրաշքներ, նշաններ կ'ընէ։ Գիտես, մարդու միջոցով Աստուած կը համագործակցի, եւ քիչ առաջ ըսի, չէ՞, ես կրնամ ձեռքս դնեմ, աղօթեմ, Աստուած բժշկէ քեզի, եւ Աստուած դեռ հրաշքներ կ'ընէ։ Եւ գիտես, կը յիշեմ օրեր կար, որ աս տղաքը շատ կը ճնշէին ինծի, որ հրաշքը, նշանը, ասի, ատի, բայց ես միշտ կը յիշեմ, որ ես կը կեցնէի իրենց եւ կ'ըսէի. «Լսեցէք, դուք կեդրոնացէք Աստուծոյ ճանչնալու վրայ, առողջ հիմքեր նետեցէք, որովհետեւ աս հրաշքները, նշանները, որ դուք կ'ուզէք կոր, կրնայ օր մը կենայ, եթէ կենայ, ի՞նչ պիտի ըլլայ ձեր վիճակը»։ Օրինակ, կենայ, Աստուած միշտ հրաշք կրնայ անել։ Այսինքն, շատ մարդիկ շատ տարբեր պատճառներով ձգտում կրնան ունենալ գալու Աստուծոյ, բայց եթէ ատի առողջ չըլլայ, ընթացքին կրնայ վտանգել։ Ատոր համար, սիրելի եկեղեցի, սիրելի ժողովուրդ, յարաբերութեան մէջ Աստուծոյ հետ ամենակարեւոր ողնաշարը պէտք է ըլլայ սէրը։ Որովհետեւ, նայիր, այս սիրոյ մասին որ Աստուած կը խօսի, ինքը, նորէն կ'ըսեմ, պայմաններ ճանչցող, չափանիշներ դնող սէր չէ, ինքը կը սիրէ առանց պայմաններու։ Մայրը, երբ որ 9 ամիս կը շալկէ իր փորի մէջ զաւակը, եւ 9 ամիս վերջ զաւակը կը ծնի, աշխարհ կու գայ, զաւակին չի սիրեր, որովհետեւ զաւակը շատ լաւ բաներ ըրաւ իրեն, որովհետեւ զաւակը դեռ բան մը չգիտեր որ ընէ։ Իրեն կը սիրէ, որովհետեւ իր մայրն է։ Այդ զաւակը կրնայ մեծնալ, շատ լաւ զաւակ ըլլալ, հաճեցնել իր ծնողքին, բայց լաւ զաւակ ըլլալու պատճառով չէ որ մայրը սիրեց իրեն, մայրը սիրեց, որովհետեւ իր մայրն է։ Ատոր համար նոյնպէս Աստուած կը սիրէ մեզի առանց պայմաններու, որքան լաւ ես, որքան լաւ չես։ Աստուած կը սիրէ քեզի, մեղքերը կ'ատէ, բայց քեզի կը սիրէ։ Հիմա նոյնը Աստուած կ'ուզէ կոր ընել, ըսելով. «Դուք ալ իմ հանդէպ արմատ մը ունեցէք եւ ատոր անունը թող ըլլայ սէր։ Որովհետեւ եթէ դուք ալ սիրէք ինծի ձեր բոլոր սրտով, մտքով, անձով, մեր կապը ամուր կ'ըլլայ»։ Ամէն։ Ատոր համար աղօթեցէք ասոր համար, աշխատեցէք ասոր համար։ Կրնայ ըլլալ քու հոգեւոր կեանքդ հիմա շատ խանդավառ վիճակի մէջ է, որովհետեւ ծառայութիւններու մէջ շատ պտուղ կը տեսնես կոր։ Փառք Աստուծոյ ատոր համար, բայց ես քեզի ըսեմ, Աստուծոյ հետ քու ճանապարհին քեզի խանդավառուածութիւն տալու աղբիւրը ատի թող չըլլայ, այլ Աստուած։ Ես հիմա շատ ուրախ եմ, որ հոս եմ, ձեզի կը ծառայեմ Աստուծոյ խօսքով, եւ ես երբ որ լսեմ, չէ, աս խօսածներէս վկայութիւններ կայ, կ'ուրախանամ, աս ամէնը, բայց աս ամէն ինչին պատճառը ատի պիտի չի ըլլայ, ինչ որ, այսինքն, աս ամէն ինչին պատճառը ատի չէ, որ ես տեսնեմ կեանքեր փոխուած, ատորմով ըլլայ իմ ուրախութիւնը։ Ես, որովհետեւ կը սիրեմ իմ Տէր Աստուածս, ինծի համար ուրախութիւն է հոս ըլլալը։ Եւ երկրորդը, որ կ'ըսէ. «Սիրէ քու ընկերդ քու անձիդ պէս»։ Հիմա ես ձեզի բան մը ըսեմ, հետաքրքիր։ Երկրորդը, եթէ չի խօսինք ատոր վրայ, մեծ յանցանք գործած կ'ըլլանք։ Ինչո՞ւ գիտէք։ Որովհետեւ Աստուած իր խօսքին մէջ, Առաջին Յովհաննէսի մէջ, եթէ չսխալիմ, կ'ըսէ, եթէ ձեր ընկերը չէք սիրեր, կ'ըսէ, դուք ստախօս էք, եթէ կ'ըսէք Աստուած կը սիրէք։ Այսինքն, ասոնք ինչո՞ւ իրար հետ կապուած են։ Սիրէ քու Տէր Աստուածդ եւ սիրէ քու ընկերդ։ Եթէ աս երկու հատը մենք չի զարգացնենք եւ յետոյ ըսենք, որ մենք Աստուած կը սիրենք, բայց մեր ընկերը չսիրենք, մենք մէկ բառ ենք՝ ստախօս։ Որովհետեւ Աստուած կ'ըսէ, սիրելով քու ընկերդ կ'երեւի, որ դուն նաեւ Աստուած կը սիրես։ Որովհետեւ դուն չես կրնար Աստուծոյ հետ ըլլալ եւ ատել քու ընկերդ։ Հա, ժամանակ կայ, որ կոնֆլիկտներ կ'ըլլայ, կը ջղայնանաս, աս ամէնը, բայց կ'ըսէ, սէրը կը ծածկէ այդ ամէնը։ Եթէ սէր կայ, անհասկացողութիւնները կը լուծուին։ Աս վայրկեան չի հասկցանք իրար, ինչ պիտի ըլլայ, բայց իրար կը սիրենք, մենք կը լուծենք։ Ատոր համար, սիրելիներ, դիսբալանս կ'ըլլայ, ասանկ հաւասարակշռութիւն չ'ըլլար, եթէ մենք միայն խօսինք սիրէ քու Տէր Աստուածդ։ Չէ, սիրէ քու ընկերդ նաեւ, քու անձիդ պէս, որպէսզի ամբողջ ըլլաս Աստծոյ մէջ։ Որովհետեւ ասի է մեծ պատուիրանքը, կ'ըսէ։ Ամէն։ Ատոր համար, սիրելիներ, դուք գիտէք ինչ հասկցաք աս իմ ըսածէս, որ Աստծոյ մօտենալու քու առաջին պատճառը թող չըլլայ, թէ Աստուած ինչ կու տայ ինծի, թող Աստուծոյ մօտենալու առաջին պատճառը ըլլայ Աստուած։ Ոչ թէ իր ձեռքէն եկածը, այլ հենց ինքը։ Որովհետեւ, եթէ Աստուծմէ եկածին համար դուն Աստծոյ հետ ես, եւ որ չկայ, այլեւս կրնալ ալ չըլլաս։ Եթէ դուն Աստուծոյ հետ ես, քանի Աստուած կու տայ քեզի քու ուզածներդ, չէ՞, կայ ատ մարդիկ, որ կ'աղօթեն, աղօթքը կը սկսի «Ես կը խնդրեմ»-ով, կը վերջանայ «Ես կը խնդրեմ»-ով։ Է, մէկ հատ ալ շնորհակալութիւն յայտնէ, վնաս չունի։ Մտար «Ես կը խնդրեմ»-ով, ելած ատենդ դուռը չգոցած ալ մէկ հատ միտքդ բան մը եկաւ, ատա կը խնդրեմ։ Հիմա դուն մտածէ, բայց գիտէք, չէ՞, աս ըսածս իրական էր, հա, եղած է։ Չելած մէկ հատ բան միտքդ եկաւ, ասի ալ հաճիս, արդէն կը սպասէ, որ պէտք է երթամ։ Հիմա խնդացինք, լաւ էր։ Բայց հիմա դուն մտածէ, մէկը որ քեզի շատ կը սիրէ։ Շատ, շատ։ Աս արտայայտութիւնը կայ, չէ՞, աշխարհի չափ կը սիրէ քեզի։ Մէկու մը հետ չի փոխեր քեզի, շատ կը սիրէ։ Եւ հիմա ատ անձնաւորութեան հետ դուն տեսնուիս, հետս էք, չէ՞։ Ատ մէկը որ քեզի շատ կը սիրէ, հիմա դուն երեւակայէ իր հետը տեսնուիս եւ նստիք։ Եւ հիմա սկսի conversation-ը։ Ես գիտեմ դուն ինծի շատ կը սիրես։ Գիտես, ասանկ հարց մը ունեմ։ Նայիր, ասի կը խնդրեմ քեզմէ։ Մէկ հատ ալ աս հարցը կայ։ Ես կը խնդրեմ ատանկ ըլլայ։ Ես կը խնդրեմ ատոր, հասկցիր ինծի մէկ հատ հիմա, քու անձը, որ դիմացդ նստեր է, քեզի շատ սիրող։ Դուն սկսար հետը խնդրեմով, կը վերջացնես կոր խնդրեմով, ատ հանդիպումը վերջանան է, դուն գիտես, ատ քեզի սիրող անձին սիրտը ինչ կ'ըլլայ։ Գիտես ինչ կ'ըսէ, ասի կ'ըսէ, մէկ հատ չըսես ինչպէս ես։ Մէկ հատ չի հարցուց, լաւ ես մը։ Պարզ օրինակով կը խօսիմ, չէ՞, մարդկային, քու տեղդ քեզի դիր, մէկու մը շատ կը սիրես, ամա միշտ քու կեանքիդ մէջ աս մարդը միայն երբ որ բան մը խնդրէ քեզի, ասանկ արտայայտութիւն ալ կայ։ Ալօ, ինչպէս ես այսօր։ Լաւ, փառք Աստուծոյ։ Լաւ է ամէն ինչ, այո։ Գիտես, քեզի հեռաձայնեցի, մէկ հատ խնդրանք մը ունիմ։ Այո, աս հարցը կը հաճիս կը լուծես։ Ասի լսեր ես հեչ։ Վնաս չունի, մեր բառերով պիտի ըսեմ։ Պապամ, դուն ալ միշտ պէտք ունենաս թէ թելեֆոն կ'ընես։ Նայիր, շատ ատեններ որ կատակով քեզի կ'ըսեն, ատի իրական է, հա։ Բայց կատակ ըրաւ որ չնեղուիս։ Քեզի կը սիրէ, չուզեց քեզի ցաւցնել։ Բայց սէրը շատ ժամանակ կը յանդիմանէ։ Ես տեղը ըլլամ նէ կատակով չեմ ըսեր։ Կ'ըսեմ, լսէ, միայն պէտք ունենաս նէ մի խօսիր հետս, հա։ Ես քեզի շատ կը սիրեմ, եկուր սուրճ մը խմենք իրար հետ։ Կը հասկնա՞ս ինչի մասին է խօսքը։ Ատոր համար աս յարաբերութիւնը ինծի դուն ըսէ որչափ կը տեւէ։ Աս օրինակի յարաբերութիւնը ինծի ըսէ որչափ կը տեւէ։ 1 տարի, 2 տարի, 3 տարի, չեմ գիտեր։ Բայց մեծ կասկած կայ, որ վտանգի մէջ է։ Բայց երբ որ յարաբերութեան երկու կողմը սիրոյ արմատ նետած ըլլան, ինծի համար առաջինը կարեւոր չէ ես ինչ կը խնդրեմ, մէկ հատ երեսդ տեսնեմ։ Մէկ հատ նախ լսեմ դուն ինչպէս ես այսօր։ Ես կ'ուզեմ դուն գիտնաս, ես քեզի շատ կը սիրեմ։ Գիտես, սիրոյ մէջ ամէն բան ուրիշ է։ Սիրելի եկեղեցի, սիրելի Աստուծոյ ժողովուրդ, գնա աշխատիր աս կէտին վրայ։ Եթէ աս համարները, աս համարները ամբողջացնես, ամբողջ պատուիրանքները կատարած կ'ըլլաս։ Բայց ձեզի ըսեմ, որ չհիասթափուիք։ Աս ամէնը լոյսի կոճակը կոխելուն պէս արագ չէ։ Ասանկ, ամէն ինչ։ Աս ամէն ինչի մէջ մենք պէտք է մեծնանք, աճինք։ Եւ հիմա գաղտնիք։ Առաջին օրէն, առաջին օրէն սէրը չ'ըլլար կատարեալ, այլ մտերմութեան ընթացքին կ'ըլլայ կատարեալ։ Աստուած Աստուած է, ինքը մեզի ստեղծողն է, ինքը սիրեց մեզի յաւիտենական սիրով, բայց մեր մէջ որպէս մարդ, մենք առաջին օրէն չենք կրնար սիրել այդ սիրոյ մասին, որ ինքը կը խօսի։ Վրադ կը խնդաս, հա, որ կարծես դուն, որ առաջին օրէն գիտցար շատ արագ հասար այդ կէտին, սիրես քու Տէր Աստուածդ սրտովդ, մտքովդ, անձովդ, զօրութիւնովդ, աս ամէնը ասանկ չ'ըլլար։ Աս ամէնը մտերմութեան ժամանակ կ'ըլլայ։ Որովհետեւ երկու անձ, երբ որ իրար հետ մտերիմ կ'ըլլան եւ սիրոյ հիմքերու վրայ կ'ապրին իրար հետ, իրենք օրէ օր աւելի կը սիրահարուին իրար։ Հիմա դուք հակառակը կը տեսնէք աշխարհի մէջ եւ կը լսէք։ Կ'ըսէ արդէն 30 տարի իրար հետ ենք։ Իրական սէրը 30 տարի վերջ աւելի կը սիրէ։ Նոյնն ալ, երբ որ մենք Աստուծոյ, 7 տարի անցաւ, եղբայրս եւ քոյրս, 2019-էն, կը զարմանամ կոր, շատ աւելի կը սիրեմ կոր Աստուծոյ։ Որչափ մօտենամ աւելի, գիտես ի՞նչն է հարցը, որովհետեւ այն անձը, հիմա ես որովհետեւ մարդու օրինակ կու տամ կոր, դուն կրնաս շատ պզտիկ տեսնել, ես Աստուծոյ մասին կը խօսիմ կոր, բայց օրինակներ կու տամ կոր։ Երբ որ այդ անձը քաղցր է անսահման ձեւով, հոգատար է անսահման ձեւով, սիրով լեցուած է, ինքը խաղաղութեան անձնաւորութիւն է, ինքը ուրախութեան անձնաւորութիւն է, ինքը աս ամէնն է։ Դուն որպէս մարդ, որ ստեղծուեր ես, մօտենալով այս անձնաւորութեան, դուն չես կրնար օրէ օր աւելի չի սիրեր իրեն, որովհետեւ որքան կը մօտենաս կոր, ատքան աւելի քաղցր է, ատքան աւելի սիրով լեցուն է, ատքան աւելի հոգատար է։ Քու շուրջիններդ յոգնեցան քեզմէ, ինքը չի յոգնիր կոր քեզմէ, ինքը միշտ պատրաստ է քեզի լսել։ Աս վերջերս լալս եկաւ աղօթքի ժամանակ, կ'ըսեմ. «Տէր, ես այնքան շնորհակալ եմ, որ դուն միշտ պատրաստ ես լսելու ինծի, ես երբ որ պիտի խօսիմ, կրնամ խօսիլ, որովհետեւ իմ շուրջիններս կրնան զզուիլ, մէկ, երկու, երեք, կը բաւէ։ 10 անգամ խօսեցանք ասի։ Աստուած քեզի չ'ըսեր ատանկ, կ'ըսէ, ըսէ հրամմէ, ինչ ունիս ըսելիք»։ Աս անձնաւորութեան հետ, գլխագիրով աս անձնաւորութեան հետ, չես կրնար չի մօտենալ եւ չուզել մօտենալ եւ չուզել մօտենալ։ Ինքը այն անձնաւորութիւնն է, որ դուն ինչ կը փափաքիս որպէս մարդ ունենալ քու կեանքիդ մէջ կատարեալ perfect մարդը, ինքը ատոր նման չէ նոյնիսկ։ Ո՞վ է քեզի համար perfect մարդը, որ դուն կը մտածես, եթէ աս մարդը ըլլայ կեանքիս մէջ, վերջացաւ կեանքս, ասանկ է։ Ես քեզի ըսեմ, երբ որ այն մէկին ճանչնաս, որ քեզի ստեղծեց, ատ քու հաշիւներոդ perfect մարդը բան մը չէ։ Որովհետեւ այդ մարդը սխալական է, իսկ Աստուած անսխալ է քեզի հանդէպ։ Հալելույա։ Ամէն։ Շատ արագ մի քանի կէտերէ անցնիմ, սիրելիներ, եւ որ կը խօսինք մտերմութեան մասին։ Ահաւասիկ հիմա վերադարձանք քիչ առաջուայ ձեր ըսածներուն, մի քանի հոգի ըսաւ, չէ, ժամանակ անցնելով։ Երբ որ կը խօսինք մտերմութեան մասին, ինքը չի կրնար պարզապէս աղուոր վերնագիր մը ըլլալ, եւ չի կրնար մտերմութիւնը մինակը ըլլալ։ Մտերմութեան մէջ դուն ընելիք ունիս։ Սիրելիներ, երկու հոգիի մէջ մտերմութեան համար չի բաւեր մէկ հոգին միայն մտերմանայ։ Պէտք է երկուքը մտերմանան։ Աստուծոյ հետ քու ընթացքիդ մէջ դուն չես կրնար ամէն ինչ Աստուծմէ սպասել։ Դուն ալ պիտի մտերմանաս Աստծոյ։ Ատոր համար կ'ըսէ՝ «Մօտեցէք ինծի», ինքը կ'ուզէ քու կամքին հետ խաղալ, ասանկ, կ'ուզէ քու կամքը շարժել, որովհետեւ եթէ դուն չես ուզեր կոր, ինչպէ՞ս պիտի ըլլայ այդ մտերմութիւնը։ Ես կ'ուզեմ կոր մտերմանալ, երեսը կը դարձնէ, ի՞նչ ընեմ։ Օրինակ։ Երկու հոգիի մէջ պիտի ըլլայ մտերմութիւնը։ Ատոր համար մտերմութիւնը մինակը եղած բան չէ, ոչ ալ կրնայ ըլլալ։ Ինչպէս մարդու օրինակով, նոյնպէս այդ օրինակով, ինչպէս մենք եւ Աստուած։ Հիմա, մի քանի կէտեր կան, որ մեզի կ'օգնեն, անոնցմէ մէկը եւ ամենակարեւորը եւ ամենալուրջը աղօթքն է։ Կրնայ ըլլալ մարդոց կողմէն շատ կրօնաւոր արտայայտութիւն մը դարձած է աղօթք բառը, բայց աղօթքը պարզ այսպէս բացատրութիւն ունի։ Աղօթք ըսել է երկխօսութիւն, այսինքն երկու հոգիի conversation։ Իրար հետ խօսիլ։ Աղօթքը ինչ որ պաշտօնական բան մը չէ։ Աղօթքը քու եւ Արարիչ Աստծոյ հետ խօսակցութիւնն է։ Հիմա, կը ներես, բայց այդ մէկուն հետ որ դուն կ'ուզես մտերմանալ, հետը չխօսիս, ժամանակ չանցնես, ինչպէ՞ս մտերմանաս։ Ի՞նչ մտերմութիւն կը սպասես անոր հետ, որ դուն շատ խօսելու սիրտ չունիս։ Ոչ։ Ատոր համար մենք կ'ըսենք աղօթքի կեանքը, սիրելիներ, արթուն եղէք աղօթքի մէջ, զարգացուցէք։ Շատ ժամանակ մարդիկ կը կարծեն, հովիւները, գիտցաք, առաջնորդ հոգեւոր մարդիկ բան մըն է կախուեր են, ժողովուրդ աղօթեցէք, բայց ատի ատանկ չէ, ատի քու լաւիդ համար է։ Որովհետեւ երբ որ խօսակցութիւնը կը կտրուի, ուրիշ ձայներ կը շրջապատեն քեզի, քան թէ Աստծոյ ձայնը շրջապատէ քեզի։ Սիրելիներ, բերանը ստեղծող Աստուած եւ ականջ, ինքը եւ խօսիլ գիտէ, եւ լսել գիտէ։ Թերեւս ֆիզիկապէս չենք լսեր մենք իր ձայնը, բայց մենք մօտենալով իր հետ, մենք կը ճանչնանք իր առաջնորդութիւնը։ Մենք կը ճանչնանք ինքը ինչպէս կը խօսի մեր հետ։ Ամէն մէկուս հետ տարբեր կը խօսի, ատ ալ ըսեմ ձեզի, հա, գաղտնիք։ Աստուած ամէն մէկուն հետ տարբեր կը խօսի, որովհետեւ ամէն մէկս ուրիշ ենք։ Դուն ասանկ ընես նէ քեզի կը հասկնայ, ասանկ ընեմ նէ քեզի կը հասկնաս, ես ասանկ ընես նէ պիտի հասկնամ։ Հետս չըլլար ատի։ Աստուած ալ քեզի հետ ասանկ կ'ընէ, միւսին հետ ասանկ կ'ընէ։ Նպատակը հասկնալն է, կարեւորը հասկցիր։ Աստուծոյ քով նպատակը հասկնալն է, վերջաչան հասկցնել քեզի։ Հիմա, ամէն, բայց իրական օրինակներ են ասոնք։ Ամէն։ Ամէն։ Փառք Տիրոջ։ Ատոր համար, սիրելիներ, պէտք է կապը միշտ մնայ։ Դուն կրնաս ալ հիմա ասես, անշուշտ ամէն առտու կ'աղօթեմ։ Փառք Աստուծոյ, որ դուն ամէն առտու կ'աղօթես, բայց եթէ ամէն առտու աղօթելով դարձուցեր ես ատիկա քու օրէնքդ եւ տունէն չիջած խղճի հանգստութիւն, այսօր առտու ալ աղօթքնիս ըրինք, ատի չէ աղօթքը, աղօթքը քու սիրած անձիդ հետ խօսիլն է։ Այսինքն Աստծոյ, աս պարագային Աստծոյ, ոչ թէ սիրած ըսելով մարդուն, միայն Աստծոյ հետ խօսելով է, որ կրնամ ըսել, քու սիրած Աստուծոյ հետ խօսիլը աղօթք է։ Ատոր համար ատի չէ, որ չի պառկած Հայր մերս ըսի։ Ասի ատոր կը նմանի, որ քու սիրած անձիդ իրիկունը ըսես գիշեր բարի, լման օրը ոչ դուն իրեն գիտես, ոչ ինքը քեզի գիտէ։ Չըլլար, ժողովուրդ, չըլլար։ Յետոյ ասոր պատճառով կեանքի մէջ տարբեր բաներու կը հանդիպինք, յետոյ կ'ըսենք՝ «Ո՞ւր է Աստուած»։ Աստուածը կ'ըսէ՝ «Դուն ո՞ւր ես։ Ես հոս եմ»։ Մէկ տարի է ձայնդ չելաւ, հիմա դուն ինծի կ'ըսես կոր ո՞ւր ես։ Մէկ տարի փորձեցի աս ձեւով, աս ձեւով, աս ձեւով խօսիլ, գացեր ես, չկայ։ Ասի մէկ, երկու, Աստուածաշունչ։ Նորէն եկանք նոյն օրինակին։ Ինչ որ կրօնական խիղճ հանգստացնելիք բան չէ Աստուածաշունչը։ Աստուածաշունչը Աստուծոյ խօսքերն են գրուած Աստուծոյ հոգիով, եւ դուն կարդալով Աստուածաշունչը, ըսել է կը լսես այդ Աստուծոյ խօսքերը, որ քեզի ստեղծեց։ Աստուած իր խօսքով կը սորվեցնէ քեզի, կը յանդիմանէ քեզի, կը սորվեցնէ ինչը բարի եւ չար է։ Այսինքն, դէմ դիմաց նստեր ես քու սիրած անձիդ հետ, աս պարագային որ Աստուած է, եւ հիմա կը լսես կոր իր խօսքերը։ Երբ որ դուն Աստուածաշունչ կը կարդաս, բան մը յիշէ, Աստուած քու հետդ կը խօսի կոր։ Շատեր կ'ըսեն, Աստուած չի խօսիր կոր իմ հետ։ Ես կրնամ ըսել, Աստուածաշունչ կը բանաս, կը կարդաս կոր, այո, ուրեմն կը խօսի կոր։ Աստուած ամէն ատեն որ Աստուածաշունչդ կը բանաս, կը խօսի կոր հետդ։ Հա, շատ ժամանակ դուն կ'ուզես ասոր մասին խօսի, ատի ուրիշ նիւթ է։ Բայց ընդհանրապէս կը խօսի Աստուած։ Ամէն։ Ատոր համար դուն ինչպէս յատուկ ժամեր ունիս անօթեցած ստամոքսդ կերակրել, ես ալ քեզի ըսեմ, ժամեր կայ, հոգիդ անօթի է Աստուծոյ խօսքին, որովհետեւ ինքը հացի նման է։ Դուն կարիքը ունիս ուտելու, կերակրելու քու հոգին, որովհետեւ յետոյ չորցած անապատի պէս կ'ըլլաս։ Հոգիդ կը չորնայ։ Մարմինով լաւ ես, չըսի կերէք, որ չի նեղուիք, լաւ ալ լեցուն ես մարմինով, բայց հոգիդ չորցեր է արդէն։ Աստուած կ'ուզէ, որ հոգիդ գեր ըլլայ եւ մարմինդ ալ առողջ ըլլայ եւ գեր չէ։ Գեր ըլլալը վնաս է։ Կը ներէք բոլորիդ, բայց ասի բոլորիս համար, այսինքն, ոչ թէ անձամբ։ Երկրորդը լսեցինք, չէ՞։ Երրորդը նայեցէք, սիրելիներ։ Մտերմութեան համար կարեւոր է հնազանդութիւնը դէպի Աստուած։ Աս կէտէն շատ փախող կայ։ Ես ձեր հետ եթէ անկեղծ պիտի ըլլամ, պիտի ըսեմ ասի։ Երբ որ կէտը հնազանդութեան կը հասնի, ասի գիտէք, չէ՞, որ կը տեսնէ կոր, բայց կարծես թէ չի տեսներ կոր։ Մարդիկ հնազանդութեան նիւթով Աստուծոյ հետ շատ ժամանակ ասանկ են։ Սիրելիներ, մտերմանալու համար Աստուծոյ հետ կարեւոր է քու հնազանդութեան կեանքը։ Եւ ես ձեզի կրնամ Աստուածաշունչէն յստակացնել ասի, Յովհաննէս Աւետարան, 15-րդ գլուխ։ Արդէն քարոզին աւարտին հասայ ես։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ։ Դուք իմ բարեկամներս էք։ Յիսուս կ'ըսէ։ Դուք իմ բարեկամներս էք, եթէ ընելու ըլլաք ինչ որ ես ձեզի կը պատուիրեմ։ Այսինքն Յիսուս կ'ըսէ, դուք օր մը օտարական էիք, օր մըն ալ ծանօթ եղանք, բայց այդ ժամանակ, երբ որ կը սկսիք հնազանդիլ խօսքերուս, ես ձեզի բարեկամ, ընկեր կը կոչեմ, որովհետեւ այլեւս մտերիմ ենք։ Եւ Յիսուս կը սորվեցնէ, որ մարդուն կեանքին մէջ Աստուծոյ խօսքին հնազանդութիւնը պատճառ է, որ մարդը մտերմանայ Աստուծոյ հետ։ Դուն կը կարծես ինչեր պիտի ընես, որ Աստուած հետդ մտերմանայ, դուն ալ իրեն հետ կը մտերմանաս։ Աստուած կ'ըսէ. «Հնազանդիր ինծի, աւելորդ բաներ մի փորձեր, որովհետեւ արդէն մենք բան մը չենք կրնար ընել իր տուած շնորհքէն դուրս։ Եթէ իր շնորհքը չըլլայ հիմա իմ վրաս, իմ բերանս կրնայ կենայ հոս հիմա»։ Աստուած է շնորհք տուողը մեզի կեանքի մէջ։ Ատոր համար, սիրելի Աստուծոյ ժողովուրդ եւ սիրելիներ, մեր Աստուծոյ հետ ճանապարհը դժբախտ վիճակի մէջ կ'ըլլայ, եթէ մեր կեանքի մէջ հնազանդութիւն չի կայ առ Աստուած։ Ես քեզի բան մը ըսեմ անկեղծ, կրնայ ալ քիչ մը ծանր ըլլայ, քիչ մը, քիչ մը, շատ չէ։ Կրնայ ալ դուն մինչեւ առտու ըսես. «Ես Աստուծոյ կը սիրեմ, ես Աստուծոյ կը հաւատամ»։ Եթէ Աստուծոյ հանդէպ հնազանդութիւն չունիս, այդ խօսքերդ քիչ մը վրայ խնդալ է Աստուծոյ համար։ Ես քեզի չեմ դատեր, ով եմ, իրաւունք չունիմ, բայց Աստուծոյ համար անանկ է։ Որովհետեւ դուն կ'ըսես, որ ես կը սիրեմ քեզի, բայց ինչ որ դուն կ'ըսես, շատ հաշուս չի գար։ Աստուած ըլլայ օգնականը մեր, սիրելիներ, աղօթք ըրէ, ըսէ. «Տէր, օգնէ ինծի հնազանդիմ քեզի»։ Բաներ կայ, չես կրնար, չես կրնար կոր, չեմ դատեր քեզի, բայց կ'ուզես կոր հնազանդիլ իրապէս։ Եթէ կ'ուզես կոր, քայլ մը առ, խնդրէ Աստուծմէ։ Աստուածաշունչի մէջ մարդ մը կար, իր զաւակի բժշկութեան համար, ներողութիւն, աշակերտներէն մէկը, երբ որ Յիսուսը կը խօսէր, Յիսուսի խօսքերը վերջացուց, այդ մարդը ըսաւ. «Վարդապետ, օգնէ մեզի, որ մեր հաւատքը զօրանայ»։ Այսինքն սխալ չէ, որ դուն Աստուծմէ օգնութիւն խնդրես։ Օգնէ իմ հաւատքին։ Աս պարագային օգնէ ինծի, որ ես հնազանդ սիրտ ունենամ։ Ամէն անգամ կը լսեմ հովիւին, կ'ուզեմ, բայց ետ ատ ճամբան եմ։ Ի՞նչն է իմ հարցս։ Բան մը ըսեմ, սիրելիս, հարցիդ հետ երես առ երես եկուր, մէկ կողմ դնելով հարցերը չեն լուծուիր։ Պահարանը չի շտկուիր հագուստները ասանկ ընելով։ Կամ նուրբ ըլլայ ըսելով քիչ մը ճզմեմ ասի, տակի գազակին մէջ թող երթայ, քիչ մը աւելի լաւ թող երեւի։ Չի լուծուիր հարցը, պիտի զալլես, երես առ երես պիտի գաս ատ չարթուկուած քու լաթերուդ հետ, պիտի արդուկես, շտկես, պահարանը դնես։ Մէկ կողմ չես կրնար դնել եւ ամէն ինչ կարծես թէ լաւ է։ Ել, դուրս ել ճշմարտութեան հետ։ Երես առ երես եկուր, մի վախնար, Աստուած, անցեալ անգամ ըսի, Աստուած քու դռանդ առջեւ չէ կեցած քեզի դատելու, Աստուած եկեր է քեզի փրկելու, հարց ունիս, օգնականդ Աստուած է։ Ամէն։ Ով արթուն է եւ հետս է, ձեռք թող բարձրացնէ։ Ինձի համար դժբախտութիւն է, դժբախտութիւն է ինձի համար, լալիք է, որ ես պարզապէս գիտնամ, որ հոս մենք կը խանդավառուինք, կ'ըսենք ամէն, բայց բան մը չի փոխուիր։ Ոչ, Աստուած կ'ուզէ, որ դուն հոս գաս եւ տունէն ելլես բան մը փոխուած։ Որովհետեւ բոլոր անոնք, որ Աստուծոյ մէջ կը քալեն, իրենց կեանքերը կը փոխուի։ Դէպի ո՞ւր։ Դէպի Աստուած, այսինքն ըլլալու նման Աստուծոյ։ Որովհետեւ կ'ըսէ, ինչպէս ես եմ, դուք ալ նոյնը եղէք։ Աստուած կ'ըսէ։ Հիմա դուն կ'ըսես, մենք ո՞վ ենք Աստուած ըլլանք, ես քեզի չըսի Աստուած եղիր, ես քեզի ըսի իրեն նման եղիր։ Պապա՞դ է իրեն նմանիր, ասի է տարբերութիւնը։ Միւս կէտը, փառաբանութիւն եւ երկրպագութիւն, սիրելիներ։ Վարժեցուցէք ձեր անձերը փառաբանելու Աստուծոյ եւ երկրպագելու իրեն, ոչ միայն եկեղեցին կիրակի օրը, ձեր տուներու մէջ։ Որովհետեւ մենք հոս ծիսակարգ չենք ըներ, հոստեղը օրէնք մը չենք կատարեր։ Պէտք է, Սաղմոս 150-ը կ'ըսէ, նուագարաններով, թմբուկներով, քնարներով պաշտեցէք Տիրոջը։ Հիմա մենք ալ կարդացեր ենք, կու գանք կոր հոստեղը, չէ։ Մենք հոս իրապէս ասի դրեր ենք, որպէսզի նուագենք Աստուծոյ, որովհետեւ մենք կը հաւատանք մեր Աստուած ողջ է։ Եւ ըսենք քեզի, փառք քեզ, շնորհակալութիւն քեզ, դու մեծ ես, երգին բառերը, քու բառերդ։ Ասի կապակցութիւն է, կը հասկնա՞ք, անոր հետ, որ դուն կ'ուզես մտերիմ ըլլալ, բայց ասի որովհետեւ Աստուած է, քիչ մը տարբեր է։ Մարդուն երբեք չերկրպագես, բայց Աստծոյ ամէն ժամանակ երկրպագէ։ Մարդուն երբեք չփառաբանես, մարդուն պատուէ, բայց Աստծոյ փառաբանէ։ Ատոր համար, սիրելիներ, աս ամէնը խօսածս մենք տարուայ վրայ շատ պիտի խօսինք, խորունկնանք։ Բայց ես հինթեր կ'ուզեմ կոր տալ ասանկ։ Փառաբանեցէք եւ երկրպագեցէք Տիրոջը ոչ միայն կիրակի օրը, այլ նաեւ ձեր սենեակներուն մէջ։ Եւ վերջինը, օրինակը, ծառայութիւն, սիրելիներ։ Ծառայութեան մէջ նաեւ առիթ կ'ունենաս դուն ճանչնալու Աստուծոյ։ Ես շատ բաներ Աստուծոյ կողմէն, շատ բնաւորութիւններ Աստուծոյ ճանչցայ ծառայութեան մէջ։ Ծառայած ժամանակս սկսայ ճանչնալ Աստուծոյ։ Եւ ատի պատճառ դարձաւ, որ ես մտերմանամ Աստուծոյ հետ, ոչ թէ աղօթքի սենեակիս մէջ, այս անգամ ծառայութեան ընթացքին, որովհետեւ աս ամէնը, որ ես կ'ընեմ, իրեն համար է, աս ամէն ինչի մէջ առիթ ունիմ ես ճանչնալու իրեն։ Ես Աստուծոյ ողորմութիւնը աւելի ճանչցայ ծառայութեան մէջ, որովհետեւ ես շատ ժամանակ մարդկային մտքովս ըսի, մարդուն է կը բաւէ ըրածդ, Աստուած ինձ ըսաւ, ես ողորմած եմ, դուն ո՞վ ես կը բաւէ կ'ըսես, իրեն կանչէ, հետը խօսիր։ Հա, ըսի, կը ներես, այո։ Անանկով ես ալ սորվեցայ, ես ալ փոխուեցայ, կը հասկնա՞ս ինչի մասին է խօսքը։ Եւ Աստուծոյ հետ քու յարաբերութիւնդ կ'օգնէ, որ մարդուն հետ ալ լաւ յարաբերութիւն ունենաս։ Վերջին համարը կը կարդամ եւ կ'աղօթենք։ Եբրայեցիս 11:16։ Ներողութիւն, 11:6։ Բայց առանց հաւատքի անհնար էր Աստուծոյ հաճելի ըլլալ։ Վասն զի ան որ Աստուծոյ կը մօտենայ, պէտք է որ հաւատայ թէ Աստուած կայ։ Թէ Աստուած կայ եւ թէ վարձահատոյց կ'ըլլայ անոնց, որ զինք կը փնտռեն։ Սիրելիս, ասանկով կը վերջացնեմ այսօրուայ քարոզը։ Հաւատքը բանալին է քու եւ Աստծոյ մէջ։ Որովհետեւ մենք հաւատքով կը մօտենանք Աստծոյ, հաւատքը Աստծոյ եւ քու մէջ յարաբերութեան մէջ դռներ ճեղքող, դռներ բացող սկզբունքն է Աստուածաշունչէն, որ կ'ըսէ առանց Աստծոյ անկարելի է հաճելի ըլլալ, ներողութիւն, առանց հաւատքի անկարելի է հաճելի ըլլալ Աստծոյ։ Դուն օր մը հաւատացիր, որ Յիսուսը կրնայ քեզի ազատել վախէն, որովհետեւ ինքը արիւն թափեց քեզի համար, այսօր չունիս վախ։ Ինչպէ՞ս եղաւ ատի։ Ատի ուրիշին պատմութիւնը չէ, քու պատմութիւնդ է։ Այսօր չկայ վախը, որովհետեւ հաւատացիր։ Հաւատքը բանալին է Աստուծոյ խոստումները վերապրելու երկրի վրայ, որովհետեւ դուն կը հաւատաս Աստուծոյ, անոր համար կը մօտենաս Աստուծոյ, եւ հաւատքը աճող բան մըն է։ Նորէն կ'ըսեմ, հաւատքը աճող բան մըն է։ Ատոր համար, սիրելիներ, ոչ թէ երեւոյթով շարժուեցէք, այլ հաւատքով։ Ոչ թէ զգացումներով, այլ հաւատքով։ Այսօր կրնայ ըլլալ մուտդ տեղը չէ, բայց ըսել չէ Աստուած չկայ։ Կամ ըսել չէ Աստուած հիմա ներկայ չէ։ Ոչ, պարզապէս մուտդ տեղը չէ։ Ասանկ պարզ է։ Մուտդ տեղը կու գայ, եւ Աստուած հոն է։ Մուտդ հոն չըլլար, նորէն Աստուած հոն է։ Ինչպէ՞ս կը շարժիս։ Հաւատքով, որովհետեւ եթէ մուտով շարժիս, այսինքն երեւոյթով կը շարժիս։ Մուտը օրինակ մըն է։ Կրնայ ըլլալ ծանրաբեռնուած ես։ Հոն Աստուած ներկայ է։ Հաւատքով քալեցէք, սիրելիներ։ Մէկ օր առաջ, նայիր ինչ եղաւ։ Հետս չէ, օրինակ պիտի տամ։ Մէկ օր առաջ, մէկու մը կեանքին մէջ, ամէն ինչ լաւ էր, առտու արթնցար, ատքան լաւ էր մթնոլորտը, ուրախ, աղօթքդ ալ ըրիր, Աստուծոյ ներկայութիւնն ալ կար, ասանկ, մէկ հատ երկինք ելար իջար, ամէն ինչ լաւ էր։ Օրը անցաւ, like, ասանկ, շատ լաւ։ Յաջորդ օրը, յաջորդ օրը արթնցար, կարծես թէ վրադ 10 քիլօ կայ, 10 թոն կայ։ Եւ կարծես ամէն ինչ մշուշոտ է քու շուրջդ։ Կամ ատի պատահական ալ չեղաւ։ Իրկունը խնդիր մը եղաւ, ատոր վրայ պառկար, ատ խնդիրով ալ արթնցար։ Եւ հիմա վրադ 10 թոն։ Եւ հիմա կարծես ո՞ւր է Աստուած։ Հաւատքով շարժիլը ի՞նչ է, գիտե՞ս։ Ո՞ւր կը հասցնէ քեզի հաւատքով շարժիլը։ Որ ես կարեւոր չէ հիմա քանի թոն ունիմ իմ վրաս, ես կը հաւատամ որ Աստուած իմ հետս է։ Զգացումով չէ, հաւատքով է, այսինքն դուն չես զգար որ Աստուած հոս է, դուն գիտես որ Աստուած հոս է։ Հալելույա։ Ամէն։ Կը խնդրեմ ոտքի ելլես։ Աստուած կը կամենայ որ քու կեանքիդ մէջ փոփոխութիւններ գայ։ Կը խնդրեմ փառաբանութեան խումբը արագ գայ։ Փառք Յիսուսին, սիրելիներ։ Փառք Յիսուսին իր խօսքի համար, որ ունի զօրութիւն կեանքեր փոխելու։ Ես քեզի բան մը ըսեմ, կրնայ ըլլալ դուն մէկն ես հիմա լսեցիր խօսքերը Աստուծոյ, ոչ ալ բան մը փոխուաւ։ Անշուշտ, կրնայ ըլլալ հիմա բան մը չի փոխուաւ, բայց ես քեզի ըսեմ, աս լսածներդ սրտիդ մէջ պահէ, Աստուածաշունչը կ'ըսէ խօսքը Աստուծոյ սերմ է, երբ որ իյնայ սրտին մէջ առողջ հողի մէջ զօրութիւն ունի պտուղով դուրս գալու։ Եւ հիմա ժամանակն է, սիրելիներ, ամենակարեւոր ժամանակն է։ Խօսեցանք, խօսեցանք, խօսեցանք։ Բայց խօսքը առանց գործի մեռած է։ Եթէ դուն մէկն ես, որ չես ճանչնար Աստուծոյ, դուն մէկն ես information ունիս Յիսուսի մասին, բայց չես ճանչնար Յիսուսին։ Կամ դուն մէկն ես կը ճանչնաս Յիսուսին, բայց կ'ուզես աւելի ճանչնալ։ Աս աղօթքը ատոր մասին պիտի ըլլայ, որ Աստուած կ'ըսէ. «Մօտեցէք ինծի, եւ ես կը մօտենամ ձեզի»։ Մէկն ես չես ճանչնար, աս պարզ աղօթքը պիտի ընես։ Տէր Յիսուս, ես չեմ ճանչնար քեզի, ես քու մասիդ լսած եմ, բայց այսօր ես կ'ուզեմ ճանչնալ քեզի։ Կը խնդրեմ, յայտնես ինծի դուն ով ես։ Եթէ դուն մէկն ես կը ճանչնաս Աստուծոյ, աս աղօթքը ըրէ երկրպագութեան ժամանակ։ Ըսէ. «Տէր, ես շնորհակալ եմ, որ արդէն կը ճանչնամ քեզի, բայց ես գիտեմ դուն աւելին ես, քան ես գիտեմ։ Ատոր համար ես կ'ուզեմ աւելի ճանչնալ քեզի»։ Համաձա՞յն ես։ Եկէք երկրպագենք։ Եւ կրնայ Աստուծոյ ներկայութիւնը գայ այստեղ, կրնաս աչքերդ գոցել, կարեւոր բան մը ըսեմ, աչքերը գոցելը կրօնական ինչ որ բան չէ, աչքերը գոցելը պարզապէս բան մըն է, որ քեզի օգնէ, որ դուն անջատուիս քու շուրջէդ։ Աչքերդ բաց կրնայ խանգարուիս, բայց աչքերդ գոց կը կեդրոնանաս։ Եթէ աչքերդ բաց կը կեդրոնանաս, աչքերդ բաց ձգէ, աչքերդ գոց կը կեդրոնանաս, աչքերդ գոց ձգէ։ Բայց կեդրոնացիր, կարեւոր կէտը ատի է։ Տէր Յիսուս, խաչուած, մեռած եւ յարութիւն առած մեր Տէր Յիսուս, ես կը խնդրեմ, որ քու Սուրբ Հոգիով գաս այստեղ եւ առաջինը կ'աղօթեմ բոլոր անոնց համար, որ քեզի չեն ճանչնար, որ այսօր հանդիպում ունենան քու հետդ եւ ճանչնան քեզի, Տէր։ Ես կ'աղօթեմ բոլոր անոնց համար, որ կը ճանչնան քեզի, բայց մենք գիտենք, որ դուն աւելին ես, քան մենք գիտենք։ Աւելին ես, քան մենք կը ճանչնանք, ատոր համար ես կ'աղօթեմ, որ օգնես մեզի աւելի ճանչնանք քեզի, մեր Տէր։ Աւելի ճանչնանք դուն ով ես, ինչպիսի բնաւորութիւններ ունիս, ինչպէս կը մտածես, աւելի ճանչնանք ինչքան քաղցր ես, աւելի ճանչնանք անձամբ մեր Հօրը, որ մեզի ստեղծեց։ Եւ այսօր, ըլլայ առաջին անգամ եղողներուն, ըլլայ ճանչցողներուն, արմատը թող ըլլայ սէրը քեզի հանդէպ ինձմէ սկսած, Տէր։ Յիսուսի անունով։ Քեզ եմ նուիրում սիրտը իմ, քեզ եմ ընծայում կեանքը իմ։ Երգէ, որ քեզի կը նուիրեմ իմ կեանքս, Յիսուս։ Քեզ եմ նուիրում սիրտը իմ։ Ամենաշիտակ անձը Յիսուսն է, որ նուիրուիս իրեն։ Քեզ եմ ընծայում կեանքը իմ, առ այն ինչ ուզում ես, առ այն ինչ քո կամքն է իմ կեանքում, քեզ եմ ընծայում ամբողջովին, առ այն ինչ ուզում ես, առ այն ինչ քո կամքն է իմ կեանքում, քեզ եմ ընծայում ամբողջովին։ Բարի, հաճելի, կատարեալ, քո կամքը թող լինի իմ կեանքում։ Բարի, հաճելի, կատարեալ, քո կամքը հաստատուի իմ կեանքում, առ այն ինչ ուզում ես, առ այն ինչ քո կամքն է իմ կեանքում։ Սրտանց երգէ։ Առ այն ինչ ուզում ես, առ այն ինչ քո կամքն է իմ կեանքում, քեզ եմ ընծայում ամբողջովին, առ այն ինչ ուզում ես, առ այն ինչ քո կամքն է իմ կեանքում, ամբողջովին, առ այն ինչ ուզում ես, առ այն ինչ քո կամքն է իմ կեանքում, քեզ եմ ընծայում ամբողջովին։ Կրկնէ այս աղօթքը իմ հետս, ըսէ. «Տէր Յիսուս, ես կը յանձնեմ քեզի իմ կեանքս։ Դարձիր իմ կեանքի Տէրը եւ Փրկիչը։ Իմ կեանքի ամէն բնագաւառներուն մէջ։ Այսօր քու խօսքիդ համաձայն ես կ'ուզեմ ըլլալ այն մարդը, որ կը սիրէ իր Աստուծոյ բոլոր սրտովը, մտքովը, անձովը եւ զօրութիւնովը։ Բայց ասոր համար ես օգնութեանդ պէտք ունիմ։ Օգնէ ինծի։ Եւ ես գիտեմ, որ քու խօսքդ կ'ըսէ. «Ամէն բան կարող եմ ինծի զօրացնող Յիսուս Քրիստոսով։ Ես իմ ուժերով չեմ կրնար, բայց քու տուած զօրութիւնով անպայման կրնամ։ Յիսուսի անունով։ Եւ ես հիմա կը խնդրեմ աչքերդ բանաս եւ ընդունիս այս օրհնութեան խօսքերը։ Թող Տէրը օրհնէ քեզի։ Եւ թող Տէրը պահէ քեզի։ Եւ ոչ միայն քեզի, նաեւ քու ընտանիքդ եւ ձեզմէ դուրս եկած սերունդները։ Թող Տէրը բարձրացնէ իրեն երեսը ձեր վրայ եւ ողորմի ձեզի։ Թող Տէրը բարձրացնէ իր երեսը ձեր վրայ եւ խաղաղութիւն տայ ձեզի։ Թող մեր երկնաւոր Հօր սէրը, Յիսուս Քրիստոսի շնորհքը եւ մեր Սուրբ Հոգու հաղորդակցութիւնը միշտ ըլլայ քու հետդ, ըլլայ ներկայ ժամանակի մէջ, ըլլայ ապագայ մինչեւ եւ ըլլայ մինչեւ յաւիտեան։ Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Եւ ես կ'ուզեմ քեզի ըսել, որ դուն լաւ որ կաս։ Պատահական չէ, որ դուն կաս, որովհետեւ Աստուած կ'ըսէ. «Ես քեզի տեսայ, երբ որ դուն չկայիր, եւ ես քեզի ստեղծեցի»։ Եւ Աստուած երբեք չէ փոշմանած քեզի ստեղծելուն։ Լաւ որ դուն կաս։ Կրնայ ըլլալ շատերուն համար ի զուր է որ կաս, բայց Աստուած կ'ըսէ. «Լաւ որ դուն կաս»։ Թող Տէրը օրհնէ քեզի։ Յիսուսի անունով։ Ամէն։ Ամէն։ Ամէն։